Nou bilten Midi Lazournen pour sa Mardi le 11 Avril. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis responsab pour Lagrikiltir i dir ki loperasyon pour kontrol lisyen ki sa departman in antreprann i enn ki legal e ki se fot ki annan pour fer avek kapasite lo teren e mank swivi ki'n fer ki bokou lisyen in ganny trouve mor dan bann landrwa piblik. Lakour Dapel in konmans ekout bann ka rapel bomaten, an tou i ekspekte ekout 24 ka. Lo kote enternasyonal, i annan en lensidan fiziyad Kentucky, Letazini, kot en travayer labank in target serten son bann koleg kot sa labank. Annou vwar bann nouvel an detay. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in admet ki lensidan kot bokou lisyen in ganny trouve mor dan bann landrwa piblik i akoz fot ki'n arive ki annan pour fer avek kapasite lo teren e mank swivi. Letan i ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis Joubert in eksprim regre lo lafason ki sa loperasyon in ale, me in dir ki sa metod pour kontrol lisyen eran dan pei i enn ki legal e ganny permet anba lalwa. Tressa Meriton i annan plis detay dan sa reportaz ki swiv. Kestyon ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti pe demande, se ti akoz apre ki gouvernman in konmans mezir pour kontrol lisyen, ki bokou lisyen in ganny vwar mor dan bann landrwa piblik dan bann kondisyon deplorab. Dan son larepons, Minis responsab Lagrikiltir, Flavien Joubert, in fer sorti ki sitiasyon lisyen eran dan pei i tre serye, ki prezant en risk pour lasante piblik, aktivite ekonomik, espesyalman tourizm, sekirite imen ek zannimo e lapropte. In dir ki i neseser met an plas bann loperasyon pour kontrol sitiasyon lisyen eran e ki metod ki Departman Lagrikiltir in servi i enn ki legal e ganny permet anba lalwa. Mon pou bezwen dir ki i vreman regretab ki lisyen mor in ganny war eparpiye dan larout piblik Zedi bomaten, e mon bezwen admet devan Lasanble ki sa in koze par bann fot dan lafason ki staff in fer loperasyon kontrol. Swivan sa lensidan, nou'n investigate e lo en baz preliminer, nou konstate ki sa fot i annan pour fer avek kapasite ki ti annan lo teren pour fer sa travay e mankman swivi apre. Normalman, zofisye i reste dan landrwa e tou lisyen ek tou labwet i ganny ranmase deswit apre loperasyon kontrol. Labitid, i annan de lekip ki fer sa loperasyon. Dan sa ka, ti annan en sel lekip avek zis trwa dimoun e zot pa ti'n arive kouver e rekouver tou landrwa kot travay ti pe ganny fer. Sa in fer ki lisyen in ganny kite ater ziska lizour, avek portre ek reaksyon piblik ki nou tou nou konnen. Departman Lagrikiltir in aret sa loperasyon pour kontrol lisyen pour lemoman e pe revwar li dan tou son detay. Minis Joubert in dir ki zot pe osi konsider lopinyon piblik e apre zot pou deside lo ki bann prosen demars. Apard sa bann kalite mezir, sa departman i oule osi met lanfaz lo lanrezistreman e sterilizasyon lisyen dan bann distrik, kot la Minis in anonse ki pou annan en kanpanny ki pou lanse byento pour ankouraz bann dimoun ki annan lisyen pour vin steriliz zot lisyen a en pri abordab. E swivan sa sesyon PNQ bomaten, dirizan lopozisyon ti eksprim son mekontantman dan lafason ki Speaker Roger Mancienne in diriz sa sesyon, kot i dir i pa'n les letan pour tou manm demann zot kestyon. E apre largiman ant le de, Speaker Mancienne ti demann Msye Pillay pour kit lasal e lamazorite bann manm US ti swiv. Par kont, bann manm US ti retournen pour larestan sesyon apre ki Lasanble ti'n pran en poz. Lakour Dapel pou ekout 24 ka dan son premye sesyon pour sa lannen ki'n konmanse bomaten, bann ka ki konsern, par egzanp, mert, trafik drog, trafik imen e propriyete. Reportaz Willy Jacques. Bann sesyon pe pas devan Prezidan Lakour Dapel, Ziz Fernando, ek Ziz Robinson, Ziz Andre, Ziz Tibatemwa, ek Ziz Toumi-Woods. Bann sesyon pe fer bomaten ek apremidi ziska le 18 sa mwan. Merkredi le 19 ziska le 25, bann ziz pou ekri zizman ki zot pou delivre Merkredi le 26 sa mwan. Ozordi menm, Lakour in konmans ekout largiman avoka bann kondannen akoz zot pe fer rapel. Par egzanp, dan premye ka bomaten, lanmor Bernie Appasamy, avoka Ken Johnson ek Sindhu Parekh in prezant bann argiman tel ki i kapab, ki fason ki ziz in koze, in diriz ziri ki mannyer zot pou pran zot desizyon, ki annan serten kontradiksyon dan serten levidans ki'n donnen dan sa zafer, e ki i annan sarz ki kont Konstitisyon. E anmenmtan ki zot pe koze, tanzantan ziz ti aret zot e demann zot pour montre bann pwen dan zizman ki siport zot largiman. Mersi pour swiv.